Sıkıcı bir özgeçmiş nasıl hazırlanır? Bugün sana bunu anlatacağım. Öbürlerinden çok var. Bir de böyle deneyeyim dedim. Ben Özlem Sökmen. Hayatımın 20 yılını insan kaynaklarında çalışarak geçirdim. Bu ne demek biliyor musun? Sayısız özgeçmiş okumak, sayısız iş görüşmesi yapmak demek. Peki nasıl oluyor da bazı özgeçmişler hemen eleniyor? Toplanın, anlatıyorum. Özgeçmiş hazırlarken yapılan en büyük hatalardan birisi kendimizle ilgili tüm veriyi özgeçmişe dökmektir. İlgili ilgisiz iş tecrübeleri, 100 yıl önce alınan eğitimler, hobi bile sayılmayan hobiler, daha neler neler. Gel sana bir sır vereyim. Profesyonel iş yaşamında bir şeyleri yalın ama etkili aktarabiliyorsan 1-0 öndesin. Bu sebeple sade ama odaklı bir özgeçmiş her zaman tercih sebebidir. Odaklı demek, farklı iş ilanlarına göre farklı özgeçmişler hazırlamak demek. Evet, doğru duydun. Standart özgeçmiş diye bir şey yok. Diyelim ki hem satış hem de pazarlama tecrüben var. Ama başvuracağın pozisyon satış tecrübesi istiyor. Bu durumda yapacağın daha çok satışla ilgili tecrübeni ya da aldığın dersleri ön plana çıkartmak. Eğer her tecrübene eşit ağırlıklı yer vermeye kalkarsan özgeçmişini gereksiz uzatırsın ve odağı dağıtırsın. Sence iş alımcılar ne arar? Elbette iş ilanındaki kriterlere uygun adayı. Kendini bir onun yerine koy ve özgeçmişine o gözle bak. İşte tam da bu sebeple özene bezene yazdığın kariyer hedeflerim kısmı var ya, işte o kısım işe alımcılar için pek de bir şey ifade etmiyor. Onlar senin kariyer hedeflerinle değil, o pozisyon için aradıkları özelliklere uyup uymamanla ilgileniyorlar. Ama çok da güzel yazmıştım ya. Kariyer hedeflerim vardı benim. Peki. Kariyer hedefleri ne zaman işe yarayabilir? Çok farklı alanlarda çalışmışsan ve özgeçmişin ilk bakışta kafa karıştırıyorsa. Evet, ben bu alanlarda çalıştım ama asıl çalışmak istediğim departman budur diye kısa bir cümle kurmak işe alımcıyı rahatlatabilir. Hobileriniz kitap okumak, seyahat etmek, müzik dinlemek. Öyle mi? Ne kadar ilginç. Kitap okumak, seyahat etmek, müzik dinlemek mi? Arkadaşlar lütfen. Rica ediyorum, yapmayın böyle şeyler. Varsa gerçek hobilerini yaz ya da sosyal sorumluluk projelerini yaz. Bunlar hem görüşmede sıcak bir sohbet başlatmaya hem de işe alımcının seninle ilgili bir fikre sahip olmasına yarar. Bir de şunu unutma ki ilk izlenim önemlidir. Bu sebeple özgeçmişinin ilk bakışta nasıl göründüğüne dikkat et. Mesela fotoğraflar. Aslında özgeçmişlere fotoğraf koyma zorunluluğu yoktur ama illa da fotoğraf koyacaksan tercihen gülümseyerek, sade bir arka planı olan bir fotoğraf koy. Mesela arabada çektiğin selfie'yi, kına gecesinden kırpılmış bir fotoğrafı koyma. Ve son sözler. Gerçek olmayan hiçbir bilgiyi özgeçmişine yazma. Neysen olsun. Kim bilir ne güzel hikayelerin vardır. Yeter ki bunu etkili, samimi ve akılda kalıcı bir şekilde ifade etmeyi başarabil. Hadi şimdiden iyi mülakatlar. Benzer videoları kaçırmak istemiyorsan hemen abone ol. Ve tabii ki beğendiysen beğen butonuna basmayı da unutma. Faydası olacağını düşündüğün arkadaşlarınla da bu videoyu hemen paylaş. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.